about to sing up. You leaving? My parents' anniversary is today. Oh, well, you gotta go, they yeah. They're doing their thing over there. Yeah. So I'm gonna leave them here. Okay, yeah. Come around sometime. I will. Oh, sorry! Yay! Zach. Zach, you're pushing. Yeah, but it's in their football field. Oh, you can Blakey. Right by the tree. I can't back up. Damn. Move it. Shit. All right, hit the limb of the tree right there. Right there. Down right now.
enough practice. Let's play. It's enough practice. Let's play. Win, so don't talk. Right, Ralph. Right. Ralph, okay. Don't want to walk. All right, everybody on this side. All right, pressure. Oh, there you go, big throw. All right. All right, here you go. All right. You get a small one. All right, practice. You ready? Hold on. All right, everybody, just throw once, take a step back. And then throw hard. Everybody take a step back. All right. One side. You're too far away. Wait, you gotta wait for everybody. Diana, take a few steps back. No. Ready? No. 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 No.
I almost got the photographer. Hey, Zach! Happy birthday to Bounder. All right, Ralph.